Adissiatz a totes, uèi recebèm Julie Courtadou, donc alias Ju, formatritz en occitan e dessenhaira, donc de retrobar sus son compte Instagram Jue, JUE. Donc adiu, Julie. Adiu. Donc es formatritz en lenga occitana al CFPÒC e tanben dessenhaira, donc tas doas activitats an una relacion entre elas? Ò ben, oui, drin totun, pr'amor, enfin, pensi que soi ligada au men parçan, au men territòri, a la mea lenga, pr'amor adara qu'ei tostemps present, totun, aus dessenhs tanben. D'acòrdi, donc perqué aver ligat l'occitan a tos dessenhs, fin finala, a ton trabalh de dessenhaira? E per'mor que'm dèisha aver mei de possibilitats, mei de mots tà exprimir, enfin, tà ensajar d'exprimir quauquarren quan soi a dessenhar. De qué vòls exprimir, donc, dins tos dessenhs? I a de tèmas principals qu'abòrdas, de tèmas que tornan? Oui, bon, que i a tèmas qui tornan e qui pensi qui son las arraditz de çò que hèi, qu'ei a díser lo ligam ente lo còs uman, l'uman en generau e las plantas. E adara, pr'amor deu men tribalh au CFP, que soi a formar a l'entorn de l'etnobotanica e de las plantas dab Marie Baudouin, qui ei etnobotanista, mès tanben artista, tot en lenga occitana, donc qu'ei quauquarren qui s'arretròba pertot e que ne poish pas sortir de la mea practica, en tot cas artistic. E donc, lo còs uman, las plantas, donc, son de tèmas qu'abòrdas, e lo còs uman es sovent una figura femenina, ai l'impression. Perqué ligar femna e natura? Es que podèm parlar de bruèissa dins ton art o pas? Alors que las hemnas, ouais, que tornan quasi tostemps, pensi, manca dus o tres dessenhs, mès ben, pr'amor dejà que'm senteishi hemna, donc lo ligam au men còs que'm questiona. Puish après, ben, voilà, que soi tostemps a pausar question sus noste estatut de hemnas e donc qu'ei pr'amor d'aquò sustot, las broishas, bon, que m'estimi mei lo tèrme posoèra, qu'avèvam abans las broishas qui èran ligadas justament au suenh en emplegar plantas. Lo poson n'èra pas maishant, tot qu'ei ua question de dòsi. Donc, vertat que dab l'imatge de la broisha, uei lo dia, en 2024, oui, que pòt estar ligat, per jo que va drin mei luenh, que soi meilèu a questionar tot aquò. D'acòrdi. E qué te balhèt enveja de venir dessenhaira del còp? Sèi pas s'ei ua enveja o un besonh, que dessenhi despuish tostemps. De mainada enlà, qu'èri tostemps a dessenhar, donc qu'ei lo men biais d'expression, que vam díser, que m'estimi mei dessenhar que parlar. Atau, donc, puish, ben, que hasoi estudis d'arts visuaus, qui'm permeton de har pujar drin lo men nivèu de cèrc, e uei lo dia que'm hè besonh, vertadèrament, de contunhar a dessenhar. E ont trapas l'inspiracion per tos dessenhs? As un endret o un moment que t'agrada lo mai per trabalhar o? Alors, los moments qu'arriban drin atau, que'm caden suu mus, que vam díser, l'inspiracion, ben, pertot a l'entorn de jo, pr'amor, ben, la natura, qu'èi besonh d'estar dehòra a un moment dat deu dia, donc qu'i demori tostemps, au casau, en me passejar, o sèi pas, en léger causas, tanben en har cèrcas, donc, a l'entorn de l'etnobotanica, que i a bon, o que, oui, mantun teoria a l'entorn d'aquò, donc que i a causas qui'm pòden inspirar tanben. E as un projècte en cors o a venir que t'agradariá de nos explicar, de nos partejar? Alors, qu'èi tostemps projèctes au cap, mès que son a, ouais, que son sus, tots en pausa, meilèu. Donc, que comencèi ua seria qui estó amuishada en un estanquet dens un vilatge a costat, a l'entorn deus ausèths qui son au men casau. Qu'ei a díser, qu'ensagi de'm pausar, d'observar, de har ua reconeishença de qué qu'ei de cap a jo, e de'us tornar har en dessenhar, mès dab drin d'interpretacion deu trèit totun. E un tot nau qui, ouais, n'i a pas sonque dessenhs, sèi pas si poish díser qu'ei un projècte vertadèr, que voi har ua seria de dessenhs qui arrepresentan los organes e totas las plantas qui son ligadas ad aquesta, qu'ei a díser totas las credenças que i a a l'entorn de las plantas qui poderén suenhar tau o tau organe. D'acòrdi, mercé. E quant as d'abonats del còp sus Instagram? E es que saps un pauc, enfin, a pus près, quines abonats fin finala son de gents que son interessats puslèu per la natura, per l'occitan, per las bruèissas? Alors, abonats, alors que soi a espiar. Voilà, ne soi pas hèra seriosa suu men compte Instagram. Qu'èi au tot baish 200 abonats. Sèi pas tròp d'on sorteishen, pr'amor qu'ensagi de har despuish quauques annadas Inktober, donc qu'ei aperat Tintombre en occitan, deu còp. Donc, que'm hè viéner monde, totun, e drin de pertot, pr'amor qu'ei internacionau. E après, be, lo monde dab qui soi en contacte, que son sia monde qui parlan la lenga occitana, sia monde tocats meilèu peu costat natura. E pensas que i a de gents que van s'interessar a l'occitan a partir de tos dessenhs, que seguisson ton compte e que s'interèssan per azard a l'occitan? E podós estar possible, qu'at preni. Sèi pas, enfin, ouais, be, qu'estó au mensh lo parat d'escambiar dab monde qui parlavan e que ne coneishi pas briga en la vita vitanta, ni tanpòc en la vita reau, monde de Catalonha, de Lengadòc, donc qu'ei interessant, donc que'm disi que perqué pas? Si pòt estar ua entrada a la lenga, anem! E per acabar, una pichona question leugièra. Se deviás èsser un element de la natura, lo qual seriás e perqué? Oh, un element, en préner lo sens lo mei larg, que seré ua planta, pr'amor, ben, qu'a arraditz, qu'ei en comunicacion dab lo sòu, lo cèu, los elements, qu'arcuelh monde, mercés aus insèctes e aus animaus qui's passejan a costat. Te mercejam per tot çò que nos as partejat e puèi a plan lèu sus Instagram. Mercés!